Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djadumingu djesun di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosan na unda ku bosan ta rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprendementu ku Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu djesun di mei. E título ta Atami Aki, Mandami. Aña pasá un iglesia a disidí di renobá un kèlder antiguá pa asina krea un sala di kompañerismo nobo. Un di e promé kosnan ku nan a hasi ta instalá lus nobo, kreyendo ku nan lo hasi e espasio parse mas bunita. Sinembargo, una bes ku a instalá nan, e espasio tabata parse pió. Pasobra lus briante tin un manera di reflehá defekto. Isaías su vishon impreshonante di e trono di Dios a lag'é dolorosamente konsiente di su defektonan. Ai di mi, el a bisa, mi ta pèrdí, ami, un hende ku lepnan impuru, bibá meimei di otro hende ku lepnan impuru. Ku mi mes wowo a mira Rei, Señor Soberano. Isaías seis sinku. Nos lo sinti meskos si eksultá nos di repentí den presensia di Señor. E lus ta sufisiente briante pa kita tur nos esküsnan. Den presensia di Dios nos ta sinti ku nos ta pèrdí. Isaías tabata spera e sorpresa di su bida. Nos ta bai lesa Isaías seis, seis te ku ocho. E ta bisa, E ora ei e serafinnan a bula bin serka mi, ku un karbon sendí den su man ku el a kohe ku un pens for di e altar, i kuné el a mishi ku mi boka. Mira, esaki a mishi ku mi lepnan, i bo inikidat ta kitá, i bo piká ta pordoná. Despues mi a tende e bos di Señor ta puntra, Ken lo mi manda, i ken lo bai pa nos? E ora ei mi a kontestá, Atami aki, manda mi. Isaías tabata sa ku piká ta nifiká ku nos ta destruí, pasobra pago di piká ta morto. Pero en bes di laga nos na e konsekuensia di piká, Dios di amor a hala nos mas serka. Kiko tabata ta resultado di e reunion aki i dikon e ta importante? Isaías tabata purifiká di su piká na momentu ku un serafina a kohe un karbon for di e altar i a mishi ku su boka kuné. Probablemente esaki tabata ta e altar di sensia kaminda tabata hasi interseshon na Dios i pa su pueblo. Revelashon ocho, tres i kuater ta bisa, I un otro angel a bin para na e altar ku un wea pa sensia di oro den su man, i hopi sensia a wòrdu duná na dje pa e ofresé esaki huntu ku e orashonnan di tur e santunan riba e altar di oro ku tabata dilanti di e trono, i e huma di e sensia huntu ku e orashonnan di e santunan a subi bai Dilanti di Dios for di e angel su man. A pordoná su pikánan i awor tabata konsider'é apto pa para den presensia di Dios, pero mas ku esei, tambe a enkarg'é pa representá Dios na mundu. Interesantemente, e palabra serafina ta nifiká esun ku ta kima. Tuma nota di e deskripshon di Hesus di e ministerio di Huan Boutista den Huan sinku 35. Huan tabata manera un lamchi sendé ku ta bria i boso tabata dispuesto pa gosa di dje un tiki so di su lus. Ounke naturalmente Huan mes tabata ta un pekadó den nesesidat di grasia i salbashon, su ministerio a mustra na e úniko ku por a trese grasia i salbashon. Hesus a bini komo e representashon perfekto di e gloria di e Tata i Dios a manda un profeta, un pekadó ku a hasi un tarea simular ku un di e serafinanan di shelu. Ta despues ku Isaías tabata sa ku e tabata purifiká di su piká, el a bisa, Atami aki, manda mi. Kon kada un di nos, ku nos pikánan purifiká pa e sanger di Hesus, por reakshoná manera Isaías a hasi esaki? Amen, amen, rumannan. Danki. Danki ku bo tune ku nos ta studia e lès di djadumingu djesun di mei aki. Atami aki, manda mi. M'a kaba, m'a kaba ku mi parti. Si bo wak abo tambe ta wèsti di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin algu ta stroba bo ku bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo yare. Mañana mañana nos a sigui mesun sheitu di tur dia i keda di chun pasobra kada un ta un kandela. I no a keda mi nada mas, nada menos awor despedí for di bosnan awor i te mañan Dios su poder.